Good evening and welcome to News and Trends. We begin with this top exclusive story. NSCN-K President General Niki Sumi has said that he has listened to the call of the Nagas and decided to enter into ceasefire once again, which his group had abrogated earlier. Interacting with a group of young Naga intellectuals in the outskirts of Dimapur, General Niki said that his organization will take into confidence the wishes and desires of the Naga people in bringing about an honorable and acceptable solution for the Nagas. Ama khan bi IM hoile bi, NNPG hoile bi, iki tin dohor iki boibo. Aro tate Naga manu, every tribe represent ekta rakhibo. Ami tripartite pa ase to. Itu apna khan itu sabi. Public laga ekta, workers laga ekta, Government of India laga ekta, bas de. Kotha kuribo koile to, koile itu time te to, IM pra ki manga ase, K pra ki kobo, NNPG laga ki ase. Naga manu bi janibo, ama khan market te bi itu unity ahibo parise. To apna khan bi itu najibo la ki koi thakibo, apna khan bi itu ki ekta to ase. Itu hale na, itu halibo to na. Naga manu milai kena olop hoile bi, olop cholabo para, itu kuribo koile to. Alag alag nohoi kena same table te tinta party bi ahibi, peoples bi, ini witness hisab te aro Naga laga ase, Naga khan bi bohibi. Iki loge thik ase, thik nohoi. Ama khan tinjone mang thakile bi, tinta party mangle bi, people sin olobo koile pare. On being queried about his organizations joining the peace talks along with NSCN-IM and the NNPGs, General Niki said that unity among the Naga people is paramount for any settlement, and therefore all the negotiating groups should sit across the table to hammer out a solution that is acceptable to all. Niki said that any solution should not be a repeat of the past accords but should be realistic and futuristic. He said the NSCN-K will remain a separate entity to the peace talks with the Government of India. He also disclosed that the Government of India is working on the removal of cases against him and also the bounty on his name. The group of young people consisting of social workers, bloggers, social activists and media persons had sought the general's audience, to which the latter agreed to and thereafter queried the general on various issues. Salient point tu bitor manu, bitor sob manu freedom, freedom la kotha koi. Maybe underground bishi manu, olop old timers khan chari kena, olop iphale la toh ekta banduk bi guli bi mari nasai kena underground kua bishi ase. Etiya apna khan sabi, 2002 laga India Constitution, tu Supreme Court hi ruling dia tu state ke bi flag dibo paribo koi etiya apna khan sabi. 2002 laga Supreme Court hi tai khan ruling di kena ase de. Itu etiya ama khan separate flag nokoile bi, tai khan Supreme Court tu itu state ke bi flag dibo paribo koina he ruling di kena ase aro moi khan clear na dibo. Itu to alag kotha ase, etiya mangbo koi bi na. Ami to duita bi demand panchayat chetia ama khan milai kena kuribo koi ase. Bole ki kibi napara bi iman thaka nai. Ama khan laga, to apna khan itu charish na koi ase to. Aro constitution to ami etiya sida kobo. Hutia nimti constitution pa independent pai ki ase. Hoile ama khan, ami tu etiya, ama khan Naga sob milai thakile alag step lobole bi thakisile. Faction bishi ase to. 2015 te na. Itu ki? Agri Expo. Agri Expo te moi ba ki koise na. Consultative meeting. Independent bi charibo koise. Integration bi charibo koise. Na. Hoile independent chara cheti kina constitution tu pabo na. Itu independent na tha, constitution paise koile itu independent hoise to. Itu nimti kwa aro mana to olop talak ase. IM ke bi najabo, NPC ke bi najabo. Etiya apna kiman bar prasna dibo ko ase na. Itu bi nokobo. People se sob jama kuribo parile, one solution ko ase. Tinta party bi ekta table te kotha kuribo, India ke kobi na. Aro etu dibo napare, etu sob jama kuribi koise, jama kurila se, etia tu kotha kuribi dibi na. O, etu te dibo napare, aro sob Kun ke bi sisra ke bi na rakhi. Makhan workers ke bi kobi na, milabo na parile surrender kori de. Boise people se etu kobi na. Ami ama khan ki etu jabo ka ase to ami people's logo milabo koi etu ka ase de, ami point to. Aro people se enika kuribo na parile ami poila kunba la question ke bi koi thakse nohoi. People se enika kuri dibo na parile ami chupchap bohi jabo ka ase to. Bhishat nai etia to. Aro etu nimite etia ami koa to ki hoile bi Naga manu milabo parile ki bi control kuribo pare na. Etia bi koise ami laga demand tu kun bi najane. Etu ki demand lage Naga la mang ase no. Government of India ke kobi na. Kiman bar etia apna pension he ki ki bi manga ase pai jabo koise. Bole etu bi na para la ama Naga khan duka ase to. NPG kiman charise, ama khan kiya charise na. IM dia pichete chupchap bohibo, ami age te koise Shillong Accord nishina hobo to. State party kiba point bishi ase, etu bi dibo na para nishina hobo to. To state paise dibo laga. Le dibo, na dibo nimite etia hole bi. Ta khan enika tani tana thakile ami dialogue bi nokoribo koi ase to. Tinta eki bohi kena koribo na parile, people se witness bohi kena koribo na parile, dialogue bi nokoribo koi ase to ami koa to. Na. Etia to ceasefire paise, paise hoise. Dialogue bi nokoribo, chupchap bohibo, people's opinion najanile ami ki kobo? Etia ama khan koribo para to, ketia Naga jimo koribo paribo? Government of India ke hudibi na. Interlocutor ekta dibi kobi na. Apna khan age te ki kotha etu final kori dibi kobi na. Hoi jabo. Ama khan kune India kotha namanibo. Dialogue koribo nimite tai khan age te ahi jaise. IM nahile ki hobo? Seven NPG kile etu nahile ki hobo? To advocate kura ase na. IM to ahibo lagibo. Kotha nimite ahile to. To ama khan ke iman approach koribole thaka nai. Government of India he declare kura nishina, matia nishina, Naga people se koribo parise de. Aro Naga people se jima hoi chiti to, ami bi tai hoile kun kun hoile respect koribo lagibo. Aro Government of India etu step loi dise koile kali bi paribo to. Naga nimite kisa koribo, IM ula ahibi, members iman, NSCN-K iman ahibi, seven NPG iman ahibi. Na khan ahibi te kisa kori lobo pare. Etu dibo, etu nohole nadibo, apna khan kune nolobo, kune lobo. People se decision lobo je ulai jabo pare. Ama khan hi nohoi kena de. Monjur na thakile lobo pare, etu nimite. Tinta party log koribole na paribo, etu bhabe tak to kam hi matlab nai, Naga. To people se versus bohi jaise to. To ama khan workers ke blame na dibi na. Etu tinjon jima kuribo na para matlab tu people's versus thakise. Ketia Naga people se versus nai, tinjon jima hoi jabo. Ama khan mon thakibi na thakibi, Government of India he exclusive, inclusive, one solution. Etu hi hala kura ase to. Kile alag dialogue kura ase? Eki koribole apna khan charge koribo na. Tumi etu to olop satisfy hoise, olop la topic to. Ba etia ama khan la bonti to. Tokdor pra to bar bar fight korise. To pra nai, tokdor etu nokoribi. Ami to mar dile bi hobo, dhor paile bi hobo. Ami boundary nimite, kiba kibi nimite, ena wanted nimite ami bhoi ase kobo. Etu pra ahishe kobo. To final howa pichete ami opor case uthile bi eku nai. Etu nimite etu laga to charge nokoribi koina tai. Apna etu hoile etu revoke nokora tak to etu ahibo nadibo na anibo tai India logot bishi charge korise. La ami etu to galti hobo. Ami maiki to ja kali Imphal te court jai kena aro kali ahishe to na. Tai to bishi ami ke jhagara kori thaki hoile bi ami nohoi. Na public ase, public case te jaise. Kile ami kun jhagara koribo na. Etia ami property loile bi eku nohoi to. Hoile ami etu nimite ahile ki hobo? Tumi etia tak to approach bi kora nai, tai khan revoke koribi na koribi. Aru ami etia tak bi bujile bi nabujile eku nohoi koi thaka to. Ama khan NSCN-K laga to ban thakise. Tai khan bi kinika ase ami bi nabuje. Eku bi etu lift bi howa nai, ami ke to ceasefire dina, etu revive kori dina. Etu aro, etu revoke koribole bi ekbar to ama khan notile bi, AD no, JD. Jadi he. Itu he, ai, apna laga to alag ase. Itu individual boundary to president pra he revoke kuribo, ama khan naparibo. NI 1K to tai khan ke hutibo lagibo na. Kiba itu dam to home ke hutibo. Tai khan department pasta cheta nishina mati thakse. Etu khan sob nohole nijor alag department pra nahile, ama khan ekla pra bi naparibo. Etu bi hobo to. Tikile koa ami tu etu utia nai, tai khan koa laga ase. Kile iman delay kura ase koa tante. Nohole etia ami koi thaka tu ami nijor pra kitia bi etu khan ke charge nakuribo. Kile ami etu nimite ahana tu Naga manu jima kurila pichete aro ami opor te case uthile bi hobo ami etu to. Kile koile ami Naga nimite sacrifice kura nimite iman dukh pa ase, ki hobo? Aro ami etu phoi hoise koile ami family nimite naki? Na. Aro ami etu ceasefire kitia ahibo lage koa to apna khan kitiaba ami laga cadres khan ase koa ase. Tai khan eku nohobo. 1K thakile bi eku nohobo, ami kobole to India khan bi hosa manu ase koile. Ama khan he dangor hoi kena direction dia para kura ase. To chokra ke to etia peace time dise hobo to, to automatically revoke kuribo lage. Na. Ami logot thaka nimite connection enika jai thakibe. Tai khan laga risk te ami logot.